mali mo dito ili bawang ngalo nyo update mo dito COVID-19 dito nakabata nga ili Rodolf as of September 29 kat nakarecord dito ili bawang ngalo nyo dito kabarbaro kaso idi COVID-19 nga umabot ti Sangapulo. Dito sa Sangapulo kat na inayon jay dating active cases so po na nagbalin nga 187 na tan iti active nga kaso iti ili nga bawang ngalo nyo kan bubuklo mo tatan iti 1,682 nga kumpirmado nga kaso ti COVID-19 malibad pa idi narugyan dato nga problema ti pandemya idi napalabas katawin aging gana itata kat dyan nakabat nga bilang nga 1,682 iti pakabuklan dagiti kumpirmado nga kaso iti COVID-19 naman pa nangatubad iti bilang dagiti nakarecover ta umabot iti 1,440 awam mo iti barbaro nga pimusay gapo iti COVID-19 na sekunti report kat 0 Bombo Rodolf kaya nasawan nga awan iti natay iti dito na palabas kasumbag mo nung aldaw kabayatan iti panang salwadmet kan panang ramid itadang iti municipal government iti iling bawang region tamis nakat balikan iti panagwaras iti virus iti COVID-19 dagiti kabarbaro nga kaso iti COVID-19 kat pakramanan ni patient number BAO 1673 iti barangay Dili bawang region kadwan iti taga barangay Kalumbaya ta adati inem nga kaso iti nadakamat nga barangay iti COVID-19 pakramanan ni patient number BAO 1677 BAO 1678 BAO 1679 BAO 1680 ni patient number BAO 1681 BAO 1682 dagiti kat binig mamin nga taga barangay Kalumbaya iti ili nga bawang region may sama diti nagapo iti barangay Palingaw ni patient number BAO 1671 ken may sama diti nagapo iti barangay Bakpitsor ni patient number 1672 damo diti naka-record mo diti nadakamat mo lang ili iti dating nakaptan iti COVID-19 imimbag nga napasubyan na Bombo Rodolf ni patient number BAO 0600 dati diba kakita ano pakitaan Bombo Rodolf nga haan nga natalagdatan mo saan nga kumpiyansa nga kaputa imimbag iti sakit iti COVID-19 kat ibali wala andatan no di kat masapulata iti panagandad posible nga makaptan mo na iti virus dagitay dati nakaptanon nga imbimbang iti datoy nga sakit Bombo Rodolf kapuna nga dito iti may sa kadagitay lalagipan dagiti akadwan nga masapol nga oray no imimbag malipot ti COVID-19 kat kasapol na tayo iti panagandad iti sabali nga bangir kat tutulod na taba iti panakimplementar iti nairota nga protocol tapos kat maliklikan ti panagwaras pay datoy nga virus kan iti tutulod nga panakaiganwat iti panagbakuna kadagiti hampay nagpabakuna nga taga-ili nga bawang La Union kasabatan nagitay nakapagbakunan ti first dose kat magtutulog mo ti panakabakuna gitoy para iti second dose tap na makumpleto dahil bakuna na kontra iti COVID-19. Maripon iti ili nga bawang La Union para di Bombo Reports afternoon edition dati ni Bombo Daniel sa pagsababansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta radyo, Bombo.